Intaas Together we stand. Goodbye. Goodbye, congratulations to Zambia. Congratulations to Piper. Best traditional movie of the year, Zambia. So, tear story. But next on the list, best movie of the year. Best movie of the year. Tear story, Dr. Rashid Gambo, the presentation to check out the panel comes out to Doctor. Dr. Rashid Gambo, best movie of the year. And the nominees are Neymar, Ashley Yao, Jamwani, So we the ba nyɛla Nima Nima. Congratulations, Nima. Best movie of the year. Best movie of the year. Nta best movie of the year ŋɔ maa Okocha la Juju my. Mama, thank you so much for investing in my creativity. Tell her. All right, congratulations, Nima. Next on the list, Yella, Best Director, Eastern Corridor. Best Director, Eastern Corridor. Katia Sumu, Kacham, and Tasumu, Yep, Omagona, Ka Otuna, Ntu, Zamilana, Tumama, Izanti, Yep, Omagona, Tasumu, Ka Ati, Yella, Omra, Titi. Best Director, Eastern Corridor. Movie Awards 2025. Director of the Year. Nollywood Movie Awards 2025. Promising Star, Female. And the nominees are Nollywood Movie Awards 2025. Director of the Year, Eastern Corridor. And the nominees are Mohammed Ibrahim, Lotto Jaki, Yakub Ibrahim, Nani. Best Director, Eastern Corridor. Mohammed Ibrahim, Lotto Jaki. Congratulations. Mohammed n dila moto. Bɛ piiri ya na role Best Actress Supporting Role. Tia Sola n-yɛn baɣili diɛma na ka o tuma n-ti ti lala kpaŋmaŋ pini ŋɔ n-zaŋ ti ti chɛli ka ti kpahiri o zaŋ ti yɛn baɣili diɛma na Best Actress Supporting Role. Nollywood Movie Awards 2025. Best Actress Supporting Role. And the nominees are Ophelia Dawood, Zombia Therefore, Feruza Mohammed, Jawkwari, Alimat Mohammed, Nana Mariam. Nollywood Movie Awards. Winner Ophelia Dawuni Peter. Ophelia Dawuni Peter. Congratulations, Ophelia Dawuni Peter. Congratulations, Ophelia. Congratulations. Congratulations. Best Actress Supporting Role, Chief Empire. Julia Akaka. Julia Akaka. Julia Akaka. Awards 2025. Comedy Movie of the Year. comedy polo. Dinzuɣu yuma ata ŋɔ ka ka kɔŋa pa taba. Zuɣusuŋ maa nyɛla din chani looya paɣa la sani ni ninkurigu kam ŋun be industry ŋɔ puuni. Award ŋɔ zuŋɔ ti yɛn dedicate li mi n-zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban pili asafirili sinii-nima hali ka ti zaa ti yiɣisina n-ti join li. Zuŋɔ dabisi ŋɔ bɛ puuni yino ka ti yɛn dedicate li zaŋ ti o di nyɛla dabba bakɔi shɛli din kana din gari maa n-tɛha Naawuni daa ti o yiko na ka o yiŋ daa ti kpuɣi ŋun nyɛ m ba Sanda. M ba Sanda yiŋ daa nyɛla din do n-tɛha o paɣiba, o bihi, o maŋmaŋ puli ka naan tooi kpuɣi binshɛɣu. Di zuɣu zuŋɔ dabisi ŋɔ ti dedicate award ŋɔ n-lahi tiri m ba Sanda. Puuni ni di tuui n daa sɔŋ ti guui m ba Sanda saha shɛli bɛn daa nya ma ka paɣi m ba Sanda ti sɔŋ o yuli deei Ti paɣi Congratulations, Appreciate you, Congratulations. Next on the list, nyɛla Best Movie Director of the Year. Best Movie Director of the Year. Ka ti yɛn suhi ka pili to director kura puuni yino ŋun na kuli niŋ active n directed movies ka di chibira. Ti yɛn suhi ka pili director Tahir Abu ka o yina ti ti lala kpaŋmaŋ pini ŋɔ maa n-ti ti Best Movie Director of the Year. Lala ka ti bɔri ŋɔ maa niriba malila moto, di zuɣu ŋun diri maa ŋun ʒila moto palli n-zaŋ kuli Best Movie Director of the Year. Nollywood Awards 2025. zaasa. Ni chairman Murtala ban viɛli Dundɔŋ ni tooi ka paɣi Naawuni ni so Naawuni bɔni ka bɛ ka ŋɔ ti kpɛm ka ni di mali alibarika ni tooi. Visual effects, best visual effects. Tatiana Mr. Adamu Salifu, aka Dakwale Oyila Tele presentation tete. Beba Dakwale Ayila Tele presentation tete. Best visual effects. Movie Awards 2025. And the nominees are Elias Mohammed, Jangwani, Amadou Sarr, Bauchi. Thank you. Accra. Best actress, lead role, Accra. Katika solo, Seyibu Bakisu, ka o yira tele presentation na tete, Madam Seyibu Bakisu. Madam Seyibu Bakisu. Best actress, lead role, Accra. Best actress, lead role, Accra. Chief o zaŋ ma ti a n tiɛha o ni mali binshɛɣu yɛlima ni di ku tooi kali li ti a suhuri a. Nollywood Movie Awards 2025. Best Actress, Lead Role. And the nominees are Haruna Amina, Soja Kwara, Nimatu Abdulmalik, Mani, Nollywood Movie Awards. Alright, ti paai pam. Ti ni paai saha shɛli ŋɔ, ti Ti ni paai saha shɛli ŋɔ, di malila ʒii maa booyirili. Di malila ʒii maa booyirili. Ka ti yaa kana ti zaŋ performance tuya tula n-zaŋ ti a. Ni yɛn boli shɛm ŋɔ maa, Maa maŋmaŋa, maa ni mali li tiri ba, maa ni lihiri ba, maa ni niŋdi binshɛɣu kam. Bɛ yila saɣirinima ka kana nti nya ti ni zuɣu dabisili ŋɔ. Bɛ yula sirigi bɛ zuɣu ka so yɛn yɛli, Ladies and gentlemen, ti so yi kpi, ka di daa kpaŋ ka o yi saɣirigu n-chaŋ hali bimbila nti wuhi waa n-di o to kali n-zaŋ li gari o saɣirigu. Chɛliya ka ti paɣi ni kɔŋ n-zaŋ chaŋ ti boli the current best dancers ban nyɛ Green M Palaw Dancers. Mr. Kaya. Mr. Kaya. Ladies and gentlemen, Zildjian. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Zildjian. Keys of Africa. Dites-moi plus, enfin je saurais mieux. Maman dit que lorsqu'on jeûne, on finit toujours par tomber. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, il va très souvent travailler. Maman dit travailler c'est mieux, mais mieux qu'être mal accompagné. I would like to introduce I think you guys will understand my way, you know. I'm just trying to be myself. I just want to stay original. I spit in my own language. Cause I'm gonna deal with you. Ka ti yɛn suhi ka chaŋ nti suhi yiɣisi sɔŋ ʒee la, ka o tuma nti ti lala kpaŋmaŋ kpibili ŋɔ n-zaŋ ti ti yiɣisi sɔŋ ʒee la. Best Actress Lead Role, Kamala. And the nominees are Haruna Amina, Sochira Tuare, Nimatu Abdul Malik, Malik. Congratulations, Haruna Amina. Salamu salatu salamu ya Abdul Aziz Fatima. Baba Lori da Abdul Aziz Fatima. Round 4 at the budget. Yellow Zabu Chapel. Best actor, lead role. Best actor, lead role. Katika sura kule ndio na presentation wa adakuya kana kuya wani ne ni boso Mwanzo na His Excellency John Dramani Mahama ne ko pai ko tembele ko kala office ko tembele we ya kaza an ta tuma tema habo shamima ko tuma tishi sa shelmo o ya ne so be tema habo kaso ya ko sema na ya ba sha'u dem jeni ayo ko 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 anda ma Musa, presentation Alhassan Ali Gabzo, Gamburda. Movie Awards 2025. Best Actor Lead Role. And the nominees are Ti bi gbaali, ti mi bi di fiila. To amaa n mi a ka di pa zuɣu ka m mi a ni tooi niŋ shɛli, ka a ni teei a tuma natali ŋɔ hal ni zuŋɔ ti nya a sɔɣisi industry, n yɛrila acting industry ni music industry zaaha shɛm ni yaɣili kam zaasa din tabi diɛma. Chief, ti daa pun kuli mi a ka a dahim ka a yi lahi chaŋ ka a polo nti a kpuɣi a ni be luɣ shɛli maa ŋuna, mɔɣili maa maŋmaŋ ka a fiila. Ŋɔ maa ŋuna m mini organizers maa bi diri fiila. Chief m mi a ni tooi niŋ shɛli yɛn zaŋ a mi ŋme nyɔɣu ti Yawa ka piɛtimi nim ban yini ban laɣim ʒiya ŋɔ maa. Organizers maa mi gba m-baɣiya ka lihiri m mini a ŋɔ. Chief, lala ka ti bɔri shɛli a yɛn kpuɣi maa, di diri moto ni o di dirila moto, m bi pam. Chief, m bɔrimi ni a yɛli ti m ko yɛn bɔrimi ni a sɔŋ organizers maa because yuŋ ŋɔ maa yɛlimaŋli n kum maa ʒiri sama bela di ni pam because yuŋ ŋɔ ti niŋdila family and friends so di chɛmi ka sama niŋdi gili bɛ yaɣ shɛŋa ka ti bɔrimi m bɔrimi ni suhi a a dahali barika ka nyɛ nya wula ka a yɛn sɔŋ organizers ban kuli lihiri ti la ŋɔ a nyɛba so n yɛ yellow so n yɛ black so n yɛ white ban kuli ʒiya maa na elders mi gba m bɔŋɔ di nanim mi gba m bɔŋɔ chief wula ka a yɛn sɔŋsi organizers maa ka wula ka a yɛn sɔŋsi lala ka ti bɔri maa chɛ ka saa ŋɔ na kana polo n bɔri ni a yɛli ka baawolɛ ni wumli. I want this to be on record. Ti bi chief ni to ni ko sha. O zaŋ la paɣa shɛli ti ma. Ma be yɛli n bɔri ni paɣa ni di o. Organizers. Okay, if this sambani maa, if yɛla public gani zuɣu, miri yɛla ka wum la bɛ nyaɣisili ŋɔ. Chief, a zaŋ paɣa shɛli ti ma, ma ku tooi convey li ti ba. N bɔri ni a niŋ o yɛli. Me and me now, next award, we know 50% cost. Awards maa, ni loori shɛli bɛ ni ti yɛn dali zalli maa, Chief ni o deei 50% ka o kpuɣi pirigi li, ka organizers maa gba kpuɣi pirigi li n-zaŋ dali. So paɣa pam. Thank you so much. Paɣa pam. Yɛm ka chaŋ ti ma Musa paɣa pam. Naawuni sabila. Naawuni sabila ti paɣaya pam. Ti paɣaya pam. Thank you so much. Thank you so much. Ti paɣaya pam. Pumpɔŋɔ, ti yɛn tirisi la tooni. Ti yɛn chaŋla most popular actor of the year. Most popular actor of the year. Most popular actor of the year. Ka ti yɛn chaŋ maa. Most popular actor of the year. Ka ti yɛn sɔŋ ka boli ti Council of Elders ni chairman ti industry maa zuɣu Woduna n-ti niŋ presentation maa n-zaŋ ti ŋuni nyɛ ti ba ti yaba Mr. Abdullah Osman Kuchiri Mafilani. Muna so che ka ti niŋ bɔ zaŋ ti ti ba maa ka o duna ti niŋ presentation ŋɔ ti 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 paɣaya. Most popular actor of the year. Most popular actor of the year. Most popular actor. And the nominees are Hajiya Saida Umar, Neema, Haruna Amina, Sochira Kwara, Alhassan Ali Lamzara, Gamfarda. Paɣaya. Di zuɣu bɛ boli ti nominees maa ka zaŋ yɛla maa ʒili maa n-piigi. Di zuɣu doli maa ni dihi ti gbaai so ŋuni n-nyɛ Alhassan Ali. Thank you. Al-Kubra Italia lo so. Allora, che passa a Che passa a Che mai comprare Romeo? Comprare là? Comprare là? zaŋ ti Promising Actor, Female. Best Actor. Movie Awards 2025. Promising Star Female. And the nominees are Kubra Abdullah, Hakim, Rahana Al-Hassan, Dolawa Zaza, Aisha Zakaria, Dr. Idris Latifa, Patumile. Movie Awards. Women Promise Actress of the Year 2025. Women Aisha Yakubu. Aisha Yakubu. Aisha Yakubu, congratulations. Aisha Yakubu. Congratulations. Aisha Yakubu. Aisha Yakubu, congratulations. Congratulations. Congratulations, Best Actress. Promising Actress, well, thank you so much. Next one, Promising Actor, Male. Promising Actor, Male. Ka Tiasro, catch out to play to Yajasri Ray Alhaji Ahmed Adam, original team presentation titi Alhaji Ahmed Adam. Alhaji Ahmed Adam. Movie Awards 2025. Promising Star Male. And the nominees are Amin Jamala Mohammed, Ashiya, Damba Gaddafi, Pajanza, Idris Yakub, Bontali. Movie Awards. Amin Jamala Mohammed, congratulations. Amin Jamala Mohammed, congratulations. yina yim binshɛɣu kam yim yim. Di zuɣu zaa maa ku yina ti teeri maa. Now, now to the ultimate. Ti paala kalintaa maa bɔhigu maa nyɛla, Ŋuni ka bɛ lahi kpuɣi Overall Actor of the Year 2025 Nollywood Movie Awards? Overall Actor of the Year 2025 M bɔri ni ti pahi nima ban kahim ka kumsa n-zaŋ ti ti Tamale Metro yaɣili yɛla Assembly bee Public Relations Officer ŋun nyɛ kukurita n-zaŋ ti lala yaɣili ŋɔ maa. Ŋuni n-nyɛ ŋun yɛn tuna nti zaŋ lala pini gahindili ŋɔ maa n-zaŋ ti Chɛli ka ti niŋ report n-zaŋ ti Mister Amadu Mustapha ka o zona nti presentation maa. Nollywood Movie Awards 2025 Overall Actor of the Year. And the nominees are Yasmin, Abdulrahman Zaku, Moshi, Alhassan Ali Lazaro, Lamperla. Ti paɣi pam nominees maa ka ti teei maa. Organizers maa ti niŋ zali kom ni n-tam Africa na niŋ presentation maa ni ti wuli constitute ti bela insurance ni. Lala bini ŋɔ maa yɛn taɣi din pahi control kpaŋsi suhudoo. Niriba ni ti yɛli kpaŋsi suhudoo ka bɛ tooi ti o yɛli ka o piiya maa. Organizers maa ni n-zaŋ zaani ka di nyɛla ayiwa saɣibu ka zali kom maa ka ni bɛ kpuɣi shɛli maa kanna bɛ Elvis Anova pam maa yuuni ka ti nyɛ bɛ bɔrila shɛli ayi bɛ ku bɛ kuli yɛn bɔrila kpuɣili yina ni ka bɛ mi bɛ ni kpuɣirila ka bɛ kuli kpuɣirila ka bɛ mi yɛn tiri ba ni di sɔɣa a yi na assembly ka chɛ Bɛ tuma maa nyɛla din kpaŋsiri suhudoo ka tahiri biɛhigu tooni ka neeri yɛl shɛŋa ka di ni maa zaa nyɛla yɛli tuma maa ka bɛ yina ti piiri ya maa. Di zuɣu ni di sɔɣa ka zalikom kpaŋ office ka ba maŋ n-doliya taabi di viɛla bɛ na nyɛ saha ni ni yɛn ni sɔɣa ka zaŋ zalikom shɛli zaŋ m-bala ka a sɔɣi ti yuuni din kanna scheme maa ka bɛ ni saɣi ka bɛ ka bɛ ni yina sa ka tiŋgbani shɛli maa ka di niŋ naai suhu. O ni ti laɣim bindirigu ni be shɛm maa, di bi labiri yili zuɣu, ka kul yooi yooi sagbana maa ka di nyaaŋa maa sɔŋ amaa di ni ka chaamani maa daa lɛbi. La ni chaŋ shɛli la o zali mi ka yɛli paɣa maa amaa o lɛbi dandi tuma maa ni ka o ni chɛ ka ka nyɛ kpaŋsiri kpaŋ maa ni di kpaŋ ka ni ka ni ti na ni hankali taksi ŋɔ amma yɛ ku yɛ maa yi tuma yi da sani maa ko ko fa yɛ ya pa yɛ ni ko ni ya yi bu ko yɛ ni ka la ku la ni nyɛla ti na zaŋ ti biɛhi tuma ko ni ya tuma ko ni na ba ko ka bɛ ni ka ti ko ka yi ma ni saɣasi hali biɛhi ni ta ka yɔ ka kama so biɛhi shɛŋa bɛ ni tu o ni yi movie maa ka di zaŋ o tam ka yɛ ti ni bi pun pa yi nyɛ suhu ni sun ni balibu zaa ti nyɛla afa dunia zaa domin bin maa libila kama bin tu kɔli shɛŋa milo ka ti yɛli ni ni ka nyɛ northern region ni bi kaya ni taada ni chɛnchi dinzuɣu ti zaa daa ba yɛli ni nyɛla industry maa ka di yɛ tabi sɔŋ ka ti ti dinzuɣu a yi nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa di pa bɛ bi ku tu kamata shɛm amaa bi ne kpaŋ maŋa ʒii ŋɔ maa nyaaŋa domin ni ti bɛni ni ku dɔkta ayata ka i kana ni ku paama a ni bɔri ni ba ni ni shɛli ka ti bɛ ni ka na ti ti o shi shi ni o ko A buga hannu, a buga hannu, a buga hannu da power. Overall actor ne ba wato kusan ba national calendar ba ne ko ne national people me Hajiya Saida Juma. Hajiya Saida Juma, congratulations. Hajiya Saida Juma, congratulations. Hajiya Saida Juma. Congratulations. Hajiya Saida. Congratulations. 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 Congratulations.